Tini sengoro chini teisa mungkuri edisi village ni enggai sengoro khorokburi phailajak ani mungkhe Sukumar Debroma ang teisa mungkuri edisi village ni chairman tei kaisa ko ani yaksi galabo tongo Pohor Debroma teisa mungkuri ni ani vice chairman tei yagrabo tongo khoroksa ani member Susitar Debroma tei kaisa yaksio tongo ani member no Johor Debroma tini sengoro phailaimani hingkai oro sini CM ni thanibo seng oro sini je tabuk chairman je potong tongmani obono seng yakrani bagi seng oro phailajak oboni bagi tini seng oro phailaimani je resignation je kagos nani bagi seng oro phailajak abaki suru portna sini yakanani na party bo yakanani seng to party to yakariya tabuk sini sudu portno simno seng yakarnai oboni bagi phaijak tamni bagi seng portno ma yakarka hingkai seng saimano oro jan yagra tongnai bo 2011 ni simi tabu jara sara 12 bosor bo salok tongja agi bo gawsoba salokjak ponset yango bo haino bo 2011 ni simi salokjak oboni yagulo tini 2016 o hingkai ang bai yango sintai Johor babu seng khoroknei oro seng member afro elected ningkha aboni pore sengno ana chairman songrikha aboni pore sini je somoyo village committee ni met payo afro seng INPT ni ngai gawsoba salok tongmani aboni pore seng hani hai jotto thanjani mareo thangai seng tibramo thani ngai sengno ojara monitoring committee ngai sengno songiri mani porebo seng naikha tini bai arai bosor hai oba hai soli tongo kuno village committee ni board ngia kino village committee ni board ngia hangkai parani tini jonogone hamkare tubi meya oboni bagino kisu oba haike public rok tini panchayat ni chairman member rok ni uporo oba haike kok silamung oba haike illegal oba hai kok tui phayo goboni bagino seng wan suk lakya tini seng sini resolution nangya oba ke bologo resolution rimania requisition jema siyo tini oba ke tlang rekhebo bolok chairman buni borok konya bujung hamono seng judi param sayo tini nang nukna ani tisa mungkriyo kijakhaino tei krei current krei lama krei oba hake social media kaitongmane kendo seng tei krei ni bagai besi meeting o sirikhogo current krei ni bagai sirikhogo lama krei ni bagai sirikhogo oba hai khlaioi tini thanai bosorobo ani oro March ni 1 tarik ba 7 tarik tini oba ke DM ni jin guria ko lama rokna ni mane tabu puron khaimania goboni bagai jotokhon bojondo village committee ni board ngia sak kuno village do oba hake hamgrani rang puisa phaya oboni bagai public no obono koinai tini jotto sini manthai banani hingkai seng village committee election dari ma khlaina hinai o dabi jotokhon bojondo sabi khlaioi tini alondo ango tamina andolon ni bagai jekhane seng kahamkai khlai manana jefur village committee board ngana afrono bororong ni bagai public ni bagai hamkrai phai sokbanjai oboni bagino tini andolono kahamkai khlainani public rok oba hakai thangnani sannani o koimungna ani tongnai sini resolution do seng accept khaino seng receive copy tubi phaikya sini je beneficiary selection rekhangkai mania oboni bagai beneficiary rok sin thano kok silchamung oboni bagino seng jotokhon bojondo village committee board ngiasang bojondo sini je o podni bagai seng registration sina hini seng wan suklaino tini oba hakai seng registration marikha registration ni mani yagulo oba haike nonga jaga tai nongni jaga rok oba hero ko post khaidono tai sabo post khaidono tabuk sini jara tibra mothani sini কর্মকর্তা রক বরং নাইনাই বাহাইকে আরো সামনে রিনাই রিয়াবো তো তাবো বংনি ব্যাপার হংকাই আবো তো বরক সিরিনাই অবহাইটা